Le bonheur n'a pas bonne presse chez les intellectuels. Il n'est pas de bonne compagnie. Disons-le tout net, il fait honte parce qu'il interpelle. Le bonheur est un doux parfum qu'on ne peut répandre sur autrui sans en faire rejaillir quelques gouttes sur soi. Après le rare bonheur de trouver une compagne qui nous soit bien assortie, l'état le moins malheureux de la vie est sans doute de vivre seul. À trop serrer son bonheur, on le broie. Qui n'a pas appris à assumer les peines de tous, celui-là ne partagera pas non plus le bonheur avec tous. L'homme souffre davantage du bonheur des autres que de son propre malheur. Le plus grand malheur de l'homme, c'est un mariage heureux. Aucun espoir de divorce. On dit que le mariage est le tombeau de l'amour, que jamais dans le ménage on ne coule d'heureux jours. D'une joie même, le souvenir a son amertume, et le rappel d'un plaisir n'est jamais sans douleur. La joie est une chose trop précieuse pour la jeter en crise inutile, ou pour en profiter tout seul. Ayez toujours quelque chose à désirer. Sinon, votre bonheur vous rendra malheureux. Pour parler franchement, j'aime mieux avoir été moins heureux que d'être mort jeune. Les hommes n'ont jamais l'air si heureux que le jour où ils abdiquent de leur liberté. Le bonheur est la vocation de l'homme. Le malheur est le père du bonheur de demain. Si les peines détruisent le bonheur, les plaisirs le dérangent. Il ne suffit pas d'être heureux. Il faut encore que les autres ne le soient pas. La bonté est le plus heureux des faux fuyants. Les êtres heureux sont graves. Ils portent en eux attentivement leur cœur comme un verre plein, que le moindre mouvement peut faire déborder ou briser. Le bonheur est la chose la plus simple, mais beaucoup s'échinent à la transformer en travaux forcés. Soyons reconnaissants
aux personnes qui nous donnent